What's good, Sadakan people? Hello everyone, welcome back to SDK City Podcast. Masih bersama saya, host anda, Cikgu Ragaman. Dan sudah pasti kami akan tampilkan kepada anda semua tetamu jemputan khas untuk episod kali ini. Tapi sebelum itu, saya mau bagi clue tetamu jemputan kita untuk episod kali ini. Dia mempunyai latar belakang tentang bidang tari. Tapi sebelum itu, saya mau bagi tahu kepada yang first time tengok SDK City Podcast ni, podcast kami ni dia berkonsepkan sembang santai. Tapi dalam masa yang sama, kami akan tampilkan kepada anda semua tetamu-tetamu jemputan khas yang mempunyai latar belakang berbeza setiap episod. Jadi, saya mohon kepada seluruh warga Sandakan dan juga yang menyaksikan podcast ini untuk keep support. Kamu boleh komen, kamu boleh follow, like and share. Sedang sejak kamu boleh cari di akaun rasmi sosial media kami. Facebook ada, TikTok ada, Instagram ada. Dan paling penting jangan lupa subscribe di YouTube channel untuk full episode supaya kamu tidak terlepas setiap episod yang akan kami post nanti. Jadi rasanya mungkin kamu sudah tidak sabar untuk tahu siapakah tetamu jemputan kita untuk episod kali ini. Macam saya cakap tadi, dia seorang yang mempunyai latar belakang pasal bidang tari. So, saya rasa yang tengok nanti podcast ni mesti orang-orang tari mesti sudah tidak sabar dan memang sudah tidak dia memang sudah relevan. Dia memang sudah relevan, orang sudah kenal untuk orang-orang yang biasa dalam bidang tari. Jadi, tuan-tuan dan puan-puan, tanpa membuang masa, kita mempersilakan tetamu jemputan kita untuk episod kali ini, Marlina Jafar. Hai guys. Hai Kak, apa kabar? Hai, kabar baik. Hari ini kita punya tempat lepak dia lain sikit. Selalunya kita lepak macam dirasa. Macam jam-jam begini adalah masa-masa kita lepak. Tapi kali ini kita lepak di studio. Dia macam nampak formal tapi jangan kita kasih jadi formal supaya kita macam bercerita macam biasa. Bolehkah? Boleh. Jadi kita macam banyak soalan kita mau tanya kakak ni. Yalah kakak pula macam biasalah. Idola. Jadi kita sudah sediakan soalan-soalan. Ada soalan-soalan yang suam-suam kuku. Ada soalan-soalan yang panas. Jadi kakak mesti ready. Okay, I'm ready. Siapa kan tidak kenal Marlina Jafar? Siapa yang dalam bidang tari tidak kenal tu maksudnya dia masih baru lah kali kan tu kak? Tidak juga. Jadi apa kabar kakak sekarang, sihat? Kabar baik, sihat, walafiat. Okey, sebab first tu kami sudah plan ni lama. Kan kami sudah ada wishlist siapa tetamu-tetamu jemputan yang kami mau panggil untuk bawa masuk sini. So kakak adalah one of my list lah untuk panggil. Then tu yang saya chat kakak, mesti saya takut, mesti confirm kalau weekend ni mesti kakak tiada sini. Betul. So that's why kami pilih weekdays untuk panggil kakak. So kakak pun bersetuju. So saya mewakili tim produksi ingin mengucapkan ribuan terima kasih kerana sudi meluangkan masa untuk kita sharing, bagi inspirasi kepada orang luar sana tentang tips-tips sebagai dancer dan juga international juri juga kan. Oh, tidak. Jadi banyak benda yang kita akan kupas. Jadi untuk first kalau kami intro, kami punya tetamu jemputan, kami akan minta perkenalkan diri dululah. Okay. So bagi tahu nama, asal dari mana, sekarang bekerja di mana. Paling best lagi kalau kita boleh bagi tahu momen-momen time di sekolah rendah. Nanti kita boleh tanya-tanyalah dulu di sekolah di mana, sekolah menengah di mana. Okay, so hi guys, nama saya macam tadi Cikgu Ragaman sebut tadi, Marlina Jafar. Tapi kalau dalam industri tari, saya lebih dikenali dengan nama Darling Marlina. Okay, so saya berasal daripada Lahadatu, orang kampung Segama. Saya berbangsa Idahan dan Kadazan. Sekarang ini saya bertugas di salah sebuah sekolah seni sebagai pendidik, dan saya juga adalah penggiat seni, saya juga adalah penari dan juga seorang koreografer. Okay, so macam biasalah cerita kita cikgu-cikgu kan. Jadi kita mau tahu juga lah dulu sekolah rendah sekolah di mana, sekolah menengah di mana, melanjutkan pelajaran di mana. Okay, kalau dulu saya sebenarnya saya start daripada tadika, saya bersekolah di Sekolah Rendah Advent Goshen. Okay, so Kota Marudu. Kota Marudu, sekolah SRA Goshen Kota Marudu. So selepas itu saya berpindah ke SK Bengkongan Kota Marudu. Okey, lepas tu sekolah menengah SMK Kota Marudu. Selepas saya habis daripada sekolah menengah tu, kebiasaannya
sudah habis SPM, ramai yang akan melanjutkan pengajian. Betul. Okey, ada yang pergi tingkatan 6, ada yang masuk universiti atau mana-mana. Tapi saya tidak terus melanjutkan pelajaran. Saya bertugas dahulu, saya bekerja dahulu. Selepas bekerja 5 tahun lebih, saya menyambung pengajian di Universiti Malaya dalam bidang tari. Saya adalah lulusan sarjana muda seni persembahan tari. Kemudian saya menyambung pula pengajian saya di Institut Pendidikan Guru Kampus Batu Lintang Sarawak, dan merupakan lulusan diploma pasca siswaza pendidikan tari. Okey, maksudnya kakak berapa lama tempo masa kerja tu kakak kerja bidang tari kah? Ya, betul. Oh, Ya. bidang tari tu baru sambung pergi tadi PBN UM. Lepas UM baru kakak pergi IPG Batu Lintang Sarawak. Ya, betul. Okey, yang selama 5 tahun lebih tu sebenarnya saya bertugas sebagai artis budaya di Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah. Dengar tu, artis budaya guys. Artis budaya. Oh, jadi kalau begitu kakak orang LD, kenapa di Goshen? Kenapa di Kota Marudu? Jauh pula tu dari. Ya, okey. Sebab sebenarnya bapa saya bertugas di ladang kelapa sawit. So kena transfer. Ya, sebenarnya kehidupan kami adalah begitulah. Dia orang estate lah. Dia orang estate. Okey, kita sama. Orang Okey. estate Salah akan satu faham. kru di sini pun orang estate juga. So, orang estate. ada satu kami punya kru di sini pun dia orang estate. Okey. Tapi sekarang dia sudah tinggal di bandar lah. Dia macam kalau macam dia saya tengok dia selalu juga balik estate. Kalau member yang ini ni dia macam lupa daratan sudah. Dia macam jarang sudah tengok estate di mana estate-nya, dia sudah pandai lupa daratan lah. Itu bahaya. Sebab biasanya kalau yang tinggal estate ni dia akan tahu kehidupan di estate macam mana. So, berpindah randa adalah salah satu diary di dalam kehidupan yang tinggal di estate. Lebih-lebih lagi macam bapa saya, dia lebih kepada pembukaan ladang baru. So ada ladang baru dia akan dipindahkan. Di situlah bermulanya episod saya pula berpindah sekolah. Itulah saya punya sekolah ada banyak. Macam tadi yang saya sebutkan tadi, saya di sekolah ni. Sebab kami sering bapa saya sering dipindahkan untuk bertugas. Dia macam latar belakang bapa kita hampir sama kak. So bapa saya pun orang estate. Dia pun bekerja di estate. Begitu yang ada buka estate baru, dia akan pindah pergi situ. Tapi masalahnya bukanlah masalahnya. Tapi kalau saya pula bapa saya yang pindah. Kami tidak ikut sebab kami di kampung tu dekat memang dalam estate tu memang di situ kami punya kampung begitu. So macam latar belakang tu hampir sama. Jadi saya tahu vibe estate tu macam mana dia punya vibe estate tu kan. Oh, itulah faktor kenapa kakak orang LD tapi bersekolah di Kota Marudu. Ya, betul. Kakak berapa orang adik-beradik? Saya ada 5 orang adik-beradik dan saya adalah anak yang kedua. Anak kedua daripada 5 orang adik-beradik. 5 orang adik-beradik. So, kita best kita ada part begini kan, kita boleh tanya-tanya. Kita rapat tapi kita tak pernah tanya yang begini, tahu adik-beradik. Tapi sebab kalau kita melepak, kita lain pula. Tiada macam yang, hai kakak, berapa orang adik-beradik? Macam yang first jumpa pun tiada kita bercerita begitu. So, platform ni dia bagus lah untuk mengeratkan silaturahim. Mungkin ada yang tak tahu sana, saya mau claim lah. Kak Marlina tu, kalau orang dengar, bila orang cakap, si Kak Darling tu disandarkan. Oh, iya. Itu kawan saya. Saya boleh temberang lah. Kawan saya batu. Kami selalu lepak batu. Bolehlah klaim sekarang begitu. Kan? Jadi masa sekolah rendah ni, setiap orang ni ada pengalaman-pengalaman sekolah rendah, sekolah menengah. Mungkin kakak boleh share sikit. Adakah pengalaman-pengalaman yang kakak tidak boleh lupakan sama ada sekolah menengah ke sekolah rendah, sama ada dia pahit ke manis ke, yang boleh kita share? Sebab saya sebenarnya kalau pengalaman tu sebab saya sering berpindah sekolah, so pengalaman saya yang saya paling tidak suka adalah saya akan berpisah dengan kawan saya. Saya akan berkawan sekejap saja, lepas tu nanti akan berpindah sekolah. Mungkin so itu yang saya tidak suka. Tahun 1 sekejap sampai tahun 2, terus tahun 2 tukar lagi. Ya. Itu antara yang tak. Ya, betul. Kalau yang bestnya pula? Yang best dia sebab saya bersekolah di Sekolah Rendah Advent Goshen. Sekolah rendah itu adalah sekolah rendah Advent. Kalau di Sabah ini, Sekolah Rendah Advent itu adalah di bawah
SDA. Seventh-day Adventist. Seventh-day Adventist. So kalau kita tengok sistem di sekolah itu, apabila saya berpindah di sekolah kebangsaan, dia lain. Sistem dia di dalam sekolah itu lain. So itulah pengalaman yang saya rasa yang terbaik, sebab tidak semua orang berpeluang untuk bersekolah di sekolah seperti itu. Betul. Dan penerimaan tu, Ya, betul. kan no racist. Ya, So memang betul. penerimaan tu semua terbuka. Ya, betul. Dia tidak kira lah kan agama apa. Ya. Dan best jugalah sekolah. Sebab saya tidak ada pengalaman untuk bersekolah begitu. So saya tidak tahu. Sebab saya pun sekolah memang SK saya dari tahun 1 sampai, tapi saya tahu tu Goshen tu. Tadi saya tahu itu di Kota Marudu. Ya. Mungkin dalam masa melanjutkan pelajaran di IPG kah, di UM ada pengalaman, mungkin situ sudah start kakak masuk bidang tari kan masa di situ. Ya, betul. Okey, Pengalaman yang di situ pula. Kalau di universiti dengan IPG, sebab kalau di sana saya sudah menjurus kepada bidang tari, sebab memang bila kos yang saya ambil, contoh saya masuk Universiti Malaya, saya sudah meja tari, saya sudah masuk meja tari dan saya tidak ambil meja yang lain sudah. So kalau mau cakap pengalaman tu, itulah yang the best one is memang universiti dan IPG, sebab memang itu yang saya mau. Ya, betul. Sebab waktu saya di sekolah rendah dan saya di sekolah menengah dahulu, tari itu cuma aktiviti co-curriculum, dan kalau kami dibawa untuk bertanding begitu, itu adalah satu bonus untuk kami. So bila masuk di universiti, itu yang saya mau. Betul. So saya macam nampak sinar tu di situ, sebab minat. Tapi cerita dia, waktu saya sekolah menengah dulu, saya sebenarnya adalah aliran akaun. Sebab kalau dulu selepas habis PMR, bila dapat keputusan, kita dia akan masuk form 4, ikut aliran masing-masing dia sudah. akan ikut keputusan yang kamu dapat waktu PMR. So Betul. saya dimasukkan di kelas akaun, yang sebenarnya jiwa saya merontah sebenarnya untuk dimasukkan di kelas itu. Kenapakah? Sebab itu bukan bidang saya. Okey. Akaun Tak boleh paksa benda tu. Ya, akaun memerlukan kita untuk melihat nombor. Betul. Dia Mengira. sebenarnya kita sama. Tapi saya habis form 3, saya masuk teknik likas. Saya masuk teknik likas, saya ambil aliran keusahawanan. So bila ambil aliran keusahawanan, sebelum tu form 3 tu, di sekolah lama tu, saya masuk kelas sains. Tapi selalu dengar macam yang susah ni, dia 3 tu, biokimia. Biokimia apa lagi satu tu? Yang selalu itulah Fizik. Fizik. Ya, 3 ni orang selalu cakap susah ni, sama admat. Then macam yang ya kan susah, tak apalah, saya mau try lah di teknik likas masa tu. Okey, saya masuk. Then dia ada bagi, kalau di teknik likas ni dia ada bagi beberapa course kan. Dia tak sama dengan yang di SMK. Jadi tu saya pilih keusahawanan. So saya jumpa lah akaun tu. Jadi sengsara mau ingat best to best. Cuma untuk mau ingat dia punya, untuk buat akaun, ada satu part yang paling bikin stres ni, bila anda dapat yang imbang. Yang ledger sini dengan ledger ni, dia tidak, nilai dia tidak sama. Macam di mana silapnya tu kan? Jadi mungkin itu kali sebab juga. Ya, saya rasa silap dia tu di akaun tu. Bukan silap kita lah. Bukan silap kita. Faham. Itu silap maksudnya dia. Akaun tu yang silap. Akaun tu yang Kami salah. tidak pernah silap. Iya, betul. Sebab sewaktu saya di sekolah menengah, saya pernah jumpa cikgu saya untuk pindahkan saya di kelas sastra. Tetapi tidak dapat. Sebab cikgu saya cakap, pembahagian kelas ini adalah mengikut keputusan. So kamu tidak boleh masuk di kelas sastra, sebab kamu punya keputusan ni memang kami ikut yang itulah yang kamu dapat tu. So yes, saya selama tingkatan 4 dan tingkatan 5, macam saya cakap tadi, jiwa merontah, jiwa kacau, semua jiwa lah. So itu yang saya cakap tadi, bila saya masuk universiti, saya rasa sinar saya itu di situ, sinar harapan saya itu di situ. Inilah masanya. Betul. Faham. Jadi maksudnya masa di U tu baru kakak jumpa
Yes. The real Marlina Jafar masa tu. Yes. Tapi sebelum tu saya sudah jumpa, sebelum saya masuk universiti pun saya sebenarnya sudah jumpa diri saya siapa bila saya bertugas sebagai artis budaya di Lembaga Kebudayaan. Ya. Okey. Artis budaya sebenarnya adalah jawatan. Tapi kalau kita di kampung-kampung dia akan panggil penari. Gitu. Dancer lah. Ya. Dancer tapi another level lah. Lebih kurang lah. Okey, jadi untuk yang mungkin yang ada juga yang tidak kenal, Kak Marlina ni ataupun Kak Darling ni dia dancer dan dia juga sekarang tengah famous menjuri di mana-mana pertandingan di seluruh pelosok, bukan sejak daerah Sabah, negeri, tidak, international guys. So that's why lah kenapa kami panggil Kak Darling untuk masuk di podcast kami ni, sebab kita akan share banyak tips yang sudah pasti kamu sendiri pun akan terinspirasi daripada apa yang dia share nanti. Jadi kita punya cerita ni kita mau start dari penari dulu. Boleh? Sebelum menjadi juri tu dia mesti ada pengalaman dulu dalam tarian kan. Yes. Dia tidak boleh yang masuk-masuk je dia tidak dalam bidang tari dipanggil saya jemput kau jadi juri. Juri apa? Tarian. Oh boleh lah. Kalau saya memang saya akan macam yang ini tak boleh ni, nanti setiap orang ada kepakaran masing-masing. Betul. So macam mana perjalanan kakak sebagai dancer masa artis budaya tu? Okey. Kita sambung cerita lah. Tadi sebenarnya yang saya cakap tadi, waktu saya di sekolah menengah, saya jiwa meronta sebab saya tidak dapat apa yang saya mau, apa bidang yang saya mau. So saya habis sejak pengajian tingkatan 5, saya terus apply untuk jawatan artis budaya tu sebab saya rasa jiwa saya itu di situ dalam tarian. So kalau dulu kami belum lagi didedahkan macam sekarang ini kos untuk tari sudah ada banyak universiti yang menawarkan. So waktu kami dulu dia belum ada 2 sahaja universiti yang menawarkan ini. So selepas saya habis pengajian saya apply untuk interview untuk jadi artis budaya. So di situ saya nampak bakat saya. Bakat saya itu di mana? So maksudnya dalam masa join artis budaya tu, artis budaya ni kat semua orang boleh, macam mana ni? So, mungkin ada orang juga mau tahu macam mana mau apply kan? Boleh share juga di sini. Ya, okey. So sekarang sebab saya adalah artis budaya Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah, saya melalui fasa interview. So fasa interview tu dia akan interview bakat dan dia akan interview kita lah sendiri. So maksudnya untuk interview bakat tu dia akan interview bakat kita dalam seni. So kalau kita apply itu sebenarnya untuk tari, so dia akan cungkil bakat kita dalam tari, interview bakat kita dalam tari lah. So dia akan biasanya kalau interview tu dia akan suruh kita menari, dia akan tengoklah posture kita macam mana, apa kelebihan kita begitu. So maksudnya semestinya artis budaya tu dia bidang tari sejak kan? Dia ada banyak cabang lagi kan? Tapi kalau di Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah cabang dia adalah tari saja. Tari saja. So maksudnya diorang akan buat open interview untuk betul. Masuk tu. Faham. Jadi apa sebenarnya yang mendorong kakak untuk menjadi dancer sebenarnya? Mesti kalau kita mau jadi kalau kita mau buat something ni, mesti kita akan ada yang membuat, ada dorongan yang kita dapat kenapa kita mau masuk ke bidang ini. Kalau kakak sendiri macam mana? Okey, kalau saya sendiri sebenarnya kelompok kehidupan saya, macam saya cakap tadi, di estate, saya hidup di estate saya dari kecil. Saya dilahirkan sejak saya terus tinggal di estate. So kelompok saya di estate tu, kami dalam komuniti kami tu dia tidak banyak pilihan. Macam sekarang dia ada gadget apa Betul. Semua, so mau buat apapun semua ada. Kalau kami dulu dia cuma di dalam estate tu dia cuma ada sukan, dia cuma ada kebudayaan. So kelompok kami itu tidak ada pilihan, dan kelompok kawan-kawan saya itu semua juga macam saya yang minat benda yang sama. Minat tarian, kebudayaan punya orang betul. lah. So saya itulah, saya macam mana saya terbitnya suka saya tu disebabkan kita punya orang sekeliling, vibe kita tu, kelompok saya begitu. Itu dan yang membuatkan macam kita pun dia sudah macam natural sudah betul. Dalam diri kita sendiri kan.
Mungkin selain daripada vibe-vibe yang begitu, mungkin kakak ada idola. Mesti macam kalau dalam bidang-bidang ni dia ada, saya mau jadi macam dia. Dia ni membuatkan saya macam terinspirasi untuk menjadi seorang dancer yang begini-begini. Sebab dancer ni pun dia banyak terms kan. Betul. Dia ada yang tradisional, ada yang modern, ada yang begitu. So, kalau kakak sendiri, siapakah? Okey, kalau itu pun macam sama juga. Okey, saya balik lagi kepada kehidupan saya semasa kecil. Sebab kalau di estate pun begitu. Kita punya hiburan cuma ada TV. So saya boleh nampak semua dari TV saja. So saya tidak tahu siapa-siapa. Oh, yang kalau saya tengok yang menari itu siapa? Itu saya Kita tidak tahu. tidak Kita kenal, tidak tahu kan, kita tidak tahu. Jadi selepas saya sudah keluar pergi universiti, sudah sambung belajar yang lebih tinggi lagi, baru saya tahu oh dia sebenarnya si Anu. Yang saya tahu kenal. tu si Anu. Kalau saya sehingga kini saya mengidolakan Aida Reza. Aida Reza. Ya, Aida Reza. Itu adalah idola kakak. Ya, idola saya. Dia dancer. Koreografer, dia penggiat seni, semualah dia. Dia apa, orang Malaysia? Ya, orang Malaysia. Okey. Jadi berapa tahun kakak bergelar sebagai seorang dancer tu? 5 tahun lebih. Untuk artis budaya Ya, tu. untuk artis So mesti budaya. dalam 5 tahun tu dia tidaklah mudah. So jadi kita mau dengar juga cerita pengalaman kakak selama 5 tahun tu. Apa pengalaman yang paling best semasa bergelar artis budaya time tu? Paling best rasanya perform lah. Sebab Pergi saya show. suka pergi show sana sini. sana sini. Dan satu lagi, saya apa-apa yang berlaku dengan saya akan berbalik kepada kehidupan saya yang waktu saya kecil. Kenapa? Sebab saya dari kecil saya suka bercantik-cantik. Saya suka macam rambut begini kena kemas, Okay. rambut saya kena ikat. Saya pergi sekolah pun kena ikat rambut, kena tocang rambut. So saya sampai besar saya suka benda itu. So saya nampak di dalam diri seorang penari itu ada itu. Yalah. Mana ada orang menari tak make up Ya, kan? betul. Dia mesti kena berdandan dengan kostum yang nice sesuai dengan betul. yang tarian yang kita mau bawa tu. Jadi mungkin itu adalah yang best kan, pergi show. Pergi Mungkin, show satu, of course itu. dia mesti luar daerah, luar negeri. Ya selalu daerah kalau kami base kami di Kota Kinabalu kan. Kami selalu buat persembahan sebenarnya sebab kami under Kerajaan Negeri Sabah. So apa-apa persembahan rasmi Kerajaan Negeri Sabah kami yang akan buat perform. So sama juga kalau ada di luar daerah, macam contoh kami pernah ke Sandakan juga, pernah buat show. Buat show di Sandakan. Pergi ke Ningau, semualah. Asal ada show untuk kerajaan negeri, kami akan pergi di mana-mana daerah sekalipun. Dalam mungkin kakak boleh flashback balik dalam 5 tahun tu perform tu, adakah momen yang mana satu yang paling kakak ingat masa perform di daerah manakah, negeri manakah? Yang macam kakak sampai sekarang, aku ingat dulu aku perform di Keningau ni, begini-gini kami masa tu. Adakah mana yang kakak masih ingat? Saya paling ingat, kalau saya paling ingat tu di Kota Kinabalu apabila masa tu CM kita dia request untuk tarian yang dia mau. So yang terpilih itu adalah kami sebab dia selalu tengok tarian tu, saya mau tarian yang itu. So CM request tarian yang itu. So saya rasa momen itu adalah yang momen paling indah sebab kalau kita di Sabah ni CM adalah orang yang paling besar dan dia boleh request tarian yang kau yang tarikan tarian tu. Betul. Dan semangat lah mau buat orang request ni. Sebut pasal CM tadi, macam kita pun mau menjual jugalah. Baru-baru ni CM datang sekolah kami. Jadi budak-budak saya pun perform. So macam itu peluang yang orang bilang peluang-peluang begitu. Kalau macam mungkin ada orang yang tidak faham, mungkin peluang itu tidak semua orang dapat kan. Betul. Untuk perform depan CM. Lepas tu saya macam yang mungkin dulu saya tidak dapat perform depan CM, tapi dia punya orang cakap budak-budak saya pula yang dapat perform. Jadi maksud itu hikmah mungkin dari dulu pun saya pun ada juga ikut tarian-tarian, tak dapat macam tidaklah ada peluang untuk perform depan orang-orang yang ada nama ni. Tapi sekarang bila saya latih saya punya budak, diorang pula dapat peluang tu untuk perform depan CM. So saya pun dapat
rasa feel macam mana semangat kita mau buat, minta budak saya tu perform depan siang, kamu kena buat bagus-bagus bagi nampak yang kamu ni penari sekolah rendah yang best juga untuk dia tengok persembahan tu. Betul. Itu masa tu mesti acara rasmi, acara yang tuan rumah Kota Kinabalu. Betul. Mungkin ingat pada tahun bila tu? Saya tidak ingat. Tapi memang lama sudahlah, dulu memang lama. So kalau kita sebut pasal dancer kan, penari, so dia mesti ada momen yang mencabar ataupun ada satu momen yang kita ingat masa on stage. Dah kira lah dia best kah ataupun dia memalukan kah. Mungkin kakak pun sendiri ada, yalah 5 tahun tu lama. Mesti ada, yalah apa yang kita rancang tu tidak semestinya itu akan jadi. So mungkin ada masalah teknikal tu biasa bila kita perform di stage atas pentas. Kalau kakak mungkin ada pengalaman yang buruk kau masa perform. Kalau macam saya macam biasalah. Member pula ingatan tidak kuat. Jadi kalau perform dia menjeling-jeling lah tiap kali perform step yang 2, 3 kali 8 pun benda yang sama ulang pun member boleh silap. Jadi kalau kakak kalau yang kami itu kalau masalah begitu mungkin tidak, sebab kami sudah kena trend sebenarnya. Kalau yang tidak baik, yang tidak bagus tu rasanya tidak banyak juga. Kalau yang teknikal lah sebenarnya benda-benda teknikal. Kalau yang macam kita perform, kita terjatuh atas pentas. Itu biasa. Itu biasa, tergulik-gulik apa semua. Apa ni headgear, aksesori jatuh. Itu adalah lumrah. Aksesori jatuh, semualah headgear apa semua jatuh tu. Lepas tu kaki tersadung, mau naik tangga pun terjatuh apa semua tu. Itulah saya rasa kalau yang tidak bagus dia tu cuma teknikal benda-benda teknikal lah. Ya, macam menari-nari tapi jak skirt jatuh itu biasa. Tapi yalah profesional boleh cover benda tu kan. Sebab kami kena trend kan. Kalau kau jatuh kau kena buat apa? Jadi begitu. kakak cakap kena trend. So apa yang saya tahu pun, apa yang saya tahu dalam bidang tari ini serba sedikit. Bidang tari ini dia mengajar kita untuk disiplinkan diri. Betul. So kakak boleh bagi tips macam mana dengan ialah penari-penari di luar sana untuk kekalkan momentum tu dalam masa yang sama. Attitude tu dia kena attitude bottomsnya yang paling sesuai kita panggil attitude sebagai seorang penari. Disiplin. Sebab kita ialah korbankan masa untuk latihan. Lepas tu dia memang kena disiplin. Tak boleh yang ala kadar datang latihan. Dia kena, kita sudah bila kita ada show mesti orang macam tadi ada request, so kita kena buat tarian baru. So di situ dia memerlukan disiplin yang tinggi, komitmen. Jadi kakak ada tips sendiri kan macam mana untuk kekalkan momentum itu sebagai seorang dancer yang berdisiplin? Okey, untuk kalau kita cakap pasal disiplin ni dia start dengan kita lah sebenarnya, hidup kita. Tapi kalau sebagai penari ni, saya start dengan satu sajalah. Kalau kita nampak penari itu dia sentiasa cantik di atas pentas. Cantik dia make dia cantik, yes of course sebab make up lah juga kan. Dia cantik pasal make up, pakai bulu mata 3 lapis, siapa yang tak cantik kan, memang cantik lah. Tapi dalam masa yang sama orang tidak tahu yang kami sebagai penari ini kena jaga fizikal kami. Salah satu dia adalah fizikal kami adalah tubuh badan kami lah. Aset kami adalah tubuh badan kami, dan salah satu disiplin yang paling dijaga adalah berat badan sebenarnya. Sebab macam kalau kami untuk jadi artis budaya dia ada limit untuk berat badan. Untuk perempuan berapa limit dia, untuk lelaki berapa limit dia. So itu yang kami perlu jaga. Disiplin itu start daripada sekecil-kecil itu sebenarnya. Macam contoh saya pernah digam. Kalau istilah dalam show ni, digam, dia tidak kena bawa show selama 3 bulan sebab berat badan saya naik ketika itu. So saya diberi amaran untuk menurunkan berat badan dalam masa 3 bulan tu, dan saya baru boleh ikut show. So dia sekecil-kecil itu sebenarnya, disiplin itu sekecil itu. So kalau kau boleh kita sendiri boleh jaga kita punya badan, so benda-benda yang lain pun akan ikut. So kalau macam kita mau sebut pasal disiplin, macam mana saya mengekalkan momentum tu, saya start daripada tubuh badan saya dulu. Saya jaga satu, okey. So kalau disiplin tu kami sebenarnya kena train
dengan penuh disiplin sebenarnya. Jadual latihan, bila kami masuk kelas, bila masa kami rehat, dia sudah di-fix setiap hari. So kalau macam biasa, kalau yang kerja, kita selalu sebut, kau kerja 9 to 5, pukul 5 balik. Tapi sebenarnya kami 9 to 5 tu, dari jam 9 tu, kami sudah sebenarnya disediakan jadual. Contoh, jam 9 sampai jam 10, dia sesi pemanasan badan. Contoh, warm up. Lepas tu pukul 10 sampai pukul 12, dia akan sesi latihan tarian Melayu. Contohnya. Lepas tu nanti sebelah petang, tengah hari kami rehat, pukul 2 sampai pukul 4, kami ada sesi latihan untuk tarian tradisi. So sebenarnya disiplin itu sudah dibentuk daripada jadual latihan kami juga. So bagaimana saya mengekalkannya melalui disiplin badan saya, penjagaan tubuh badan dan juga jadual latihan yang telah disediakan. Faham. So maksudnya dia sebenarnya guys, dia bermula daripada diri sendiri juga. Yes, betul. Dia bermula dari diri sendiri juga. So apabila kita buat something, kerja lah, tidak kira lah apa benda kan, benda tu yang kita minat, dia secara automatik akan mendisiplinkan diri kita, sebab benda yang kita buat tu kita minat. Betul. Dia bukan terpaksa, dia lain jadinya tu. Kalau benda tu kita suka buat, kita rela hati untuk buat, willing untuk buat. Tapi kalau benda tu dipaksa, mungkin itu tidak jadi seperti apa yang kita mau. Betul. Sebab kalau macam Kak Amar ni, itu memang sudah bidangnya, itu memang jalan yang dia pilih. So memang itu adalah sudah minat. So mau tidak mau, kau kena disiplin. Betul. Sebab itu apa yang sudah kita pilih. So mungkin dari segi sebagai seorang penari ni, dia mesti ada pencapaian kakak. So sepanjang kakak menjadi artis budaya itu, apa pencapaian yang kakak rasa yang mungkin yang paling the highest one lah yang kakak boleh share? Mungkin pernah ikut pertandingan, biasalah, normal lah kan. Kalau as a dancer tu pertandingan tu normal. So mungkin kakak boleh share mana pertandingan the highest pencapaian yang kakak boleh share. Sebenarnya untuk artis budaya, sebab kami bekerja, bekerja. So kami jarang untuk ikut pertandingan tu jarang. Tapi kalau untuk persembahan, yes, sebab saya rasa yang persembahan tertinggi itu apabila kami menjadi duta di luar negara. Mungkin boleh share yang itu. Maksudnya kalau kami menjadi duta di luar negara, maksudnya kami akan ke luar negara, kami akan buat performance di luar negara. So kadang-kadang tempat-tempat yang dipilih itu pun kadang-kadang bukan calang-calang tempat. Macam hari itu kami di England, kami pernah London, kami pernah pergi London, ada di tempat kedutaan. Kami buat performance di kedutaan. Masa tu perform tarian apa? Tarian Malaysia. Melayu. Tarian Joget. One Malaysia. One Malaysia tu kalau dulu campur kan, ada Cina, Melayu, India, Sabah, Sarawak, itu. Dia masih konsep One Malaysia dulu. So kami akan bawa tarian satu Malaysia begitu. So saya rasa pencapaian yang begitulah, sebab kami dan dia bukan sembarang orang yang boleh perform di tempat begitu rasanya. Tidak semua dapat orang ada dapat peluang tu. Ya, betul. So yang sampai luar negara itulah yang saya rasa pencapaian tertinggi begitu. Paling tinggi. Tapi hari itu saya dah nampak kakak pernah share pasal kakak jadi, itu apa pula? Itu masa kakak jadi artis budaya ke tu? Masa jadi Arung Salamia tu? Itu selepas saya habis pengajian. Itu selepas habis pengajian. Itu apa pula? Itu adalah teater musical. Teater musical Arung Salamia. Sebab kalau di Sabah dulu, dorang setiap tahun dorang adakan Sabah Fest. So Sabah Fest ni dia sebenarnya dia bukan pasal tarian sejak, bukan pasal musical sejak. Dia pasal macam mana cara hidup, kostum, apa semua. Dan salah satu aktiviti dalam Sabah Fest itu adalah pementasan musical Arung Salamia. Ya, sebab apabila saya macam, sebelum saya panggil kakak sini ni, kena buat beberapa research jugalah pencapaian-pencapaian tu. Bila saya type nama kakak tu, itu yang duluan keluar untuk yang Arung Salamia tu. So itu selepas kakak dari artis budaya lah. Ya. So itu macam mana kakak boleh dapat? Kah ada orang yang recommend kakak? Itu adalah based on daripada casting juga? Dia based on recommendation dengan casting juga. Sebab saya sewaktu saya bertugas sebagai artis budaya,
kami sentiasa dilabel macam kalau tarian ini dia yang terror. Kalau tarian ni dia yang faham. terror. Dia ada chop sesedia. Okey, kalau Kak Darling ni dia memang pro ni dalam begitu. tarian apa? Suku kaum Bajau. Begitu. So itulah sebab saya ada yang rekomen saya, sebab itu adalah saya punya koreografer dulu yang rekomen saya untuk saya yang memegang watak tu, sebab dia mungkin sewaktu saya jadi artis budaya dulu dia nampak saya punya kekuatan itu di situ. So macam yang saya cakap tadi lah, kalau kami artis budaya tu boleh nampak okey, kalau si Anu dia kekuatan dia di tarian Melayu, kalau ini tarian tradisi. So macam saya dinampak kekuatan saya tu di situ, so saya yang direkomen untuk memegang watak tu. Selain daripada itu saya kena melalui fasa-fasa ni juga audition. Itu dalam masa yang sama kena berlakon lah kan? Yes. Kena berlakon sambil menari juga. Musical, tapi kakak sudah ada pengalaman di masa jadi artis budaya tu kan? So memang susah juga. Mungkin sebab kena perlu train yang lama. Mungkin itulah masa tu perlu masa berapa lama training? Itu 1 bulan lebih. Kami training 1 bulan lebih ya. Dan perform di KK? Ya, perform di KK. Itu bukan pertandingan kan? Itu just pertandingan biasa. Ya, betul. So guys, dia macam itu sedikit sebanyak lah. Kalau macam kita cerita lama dah habis kita punya podcast 5 jam ni untuk pasal Kak Marlina sebagai dancer ni. So dia bermula daripada dancer, dan saya kenal Kak Marlina ni bukan baru sejak, dia kira baru lah kan, kira baru. Bukan masa yang dia dancer, tapi saya kenal dia masa dia dia sudah famous menjadi juri. Sebab masa tu saya mencari juri untuk satu program di sekolah, dan ada orang recommend yang, kenapa kau tak panggil siapa ni? Dia bilang si Kak Darling begitu. Oh, ya kan dia di sini, dia di Sandakan. So mungkin kita boleh masuk part juri ni pula. Boleh. Sebab yang saya tahu kakak menjuri sana sini sudah. Kalau Sabah ni, setiap pelosok Sabah sudah orang bilang kakak sudah pernah jejak kaki Malaysia, dan saya nampak juga hari itu kena list juri juga di mana kakak pernah menjuri sampai international punya pertandingan pun kakak pernah sudah menjuri kan. So mungkin kita boleh share pula part juri itu. Mungkin ialah juri tidak senang, dia memerlukan pengalaman yang lama. Kalau secara jujurnya, kalau kakak menjuri, apa sebenarnya kakak mau tengok untuk performance tu? Apa selain daripada kita tahu di bawah orang tu mesti ada kriterianya, tapi untuk diri kita sendiri, untuk yang supaya kita macam ini persembahan nice. Apa yang kakak tengok dia punya kriteria untuk personal punya? Okey, macam Cikgu Ragaman cakap tadi, kalau pertandingan ni kita kena tengoklah apa kriteria pemarkahan dia kan. Memang wajib dia itu memang itulah. So kalau mau tanya saya apa yang something yang I want to look at sebenarnya, kalau kita tengoklah, kalau macam saya menjuri untuk tarian-tarian kreatif Sabah begitu, sebab saya sebenarnya forte saya, major saya itu kepada tarian tradisi Sabah. Sebenarnya. So kalau dalam pertandingan tu, kalau macam kita ambil lah tarian kreatif Sabah begitu kan, saya mencari sesuatu yang akar kekuatan dia tu yang Sabah punya, yang kekuatan asal dia, kekuatan Sabah dia tu, dan something different dan aura yang berbeza. Ya, sebab dia bawa tarian Sabah, so kita pula orang Sabah. So kakak pun mempunyai kepakaran itu. So mesti kakak akan tengok mana yang betul-betul boleh mengasih wow lah orang bilang kan, orang cakap begitu. Jadi sepanjang kakak jadi juri tu, di mana tempat pencapaian tertinggi kakak untuk menjuri ni? Di mana saya pernah menjuri, kalau yang paling tinggi setakat ini Tugu Budaya Sabah dan Sabah International Folklore Festival. Oh, itu. Itu dibuat di sini kan? Ya, di sini. Dibuat di sini. Ya. Sebab iyalah macam saya cakap tadi, menjuri tu dia
bukan senang, bukan mudah. Apalagi kalau macam pertandingan tu dia pertandingan yang besar. So dia mesti akan ada isu. So kalau kakak sendiri apa cabaran sendiri untuk menjuri ni sebenarnya? Dari segi pendapat kakak sendirilah, cabaran dalam menjadi seorang juri untuk sebuah pertandingan, sama ada kecil kah, besar kah, confirm mesti akan ada isu-isu tu. Sebenarnya cabaran, tiada juga cabaran. So kalau sebenarnya kalau di dalam penjurian ini dia perlukan kerjasama. Kalau sesama juri, cabaran dia adalah kerjasama. Okay, kerjasama sesama juri itu. So itu kalau ada kerjasama, then settle. So kalau yang benda-benda lain tu cabaran dia saya rasa yang mungkin dari luar. Okay, so kalau kita menjuri ni, salah satu dia, of course kita akan berbalik kepada sistem pemartahan dan apa kehendak penganjur yang menganjurkan pertandingan itu. So tapi kalau cabaran sesama juri, saya rasa itu saja, ada atau tiada kerjasama itu saja. Sebab bila jadi juri ni dia akan begini. Kadang-kadang kau datang di situ, baru kau tahu siapa rakan-rakan juri kau. Kita bukannya macam yang tanya betul. apa ni penganjur tu, boleh saya tahu siapa juri-juri yang lain kan? Betul. Kita dijemput sebagai juri, so kita tidak perlulah mau tanya siapa juri yang lain tu kan? Betul. Begitu. Dan saya pula sejenis yang tidak suka mengambil tahu. Macam kadang-kadang ada yang macam Cikgu Ragaman cakap tadi, siapa lagi juri yang lain yang menjuri sama-sama saya? Begitu, dia akan tanya. Tapi saya sejenis orang yang tidak suka bertanya begitu. Sebab biarlah masa hari kejadian tu baru kita jumpa, kau pun juri sini. Dan saya tidak kisah pun siapa juri dia sekalipun, sebab saya datang sana untuk membuat kerja. Ya, betul. Begitu. So kalau apabila kita cakap pasal penjurian ni, dia memang tidak lari daripada apa ni orang cakap, bukan isu hangat jugalah ataupun kontroversi pasal bias ni. So kakak pernahkah rasa pengalaman tu macam yang saya nak suka lah juri ni, dia macam bias lah begini. Macam mana kakak tangani benda-benda begitu? Kalau mau tanya pernah atau tidak, pernah. Mestilah kan, mesti pernah punya. Tak pernah. Selama ni memang pernah punya. Sudah banyak progres, sudah banyak pertandingan kakak menjuri, mesti tidak semua dalam 10 tu mesti ada 2 yang tidak puas hati dengan keputusan tu. Betul. Macam mana cara kakak untuk tangani tu? Untuk tangani dia, saya satu saja. Saya memegang satu ayat, iaitu professional. Pro. Ambil pro saja, professional. So kita bertanding ni macam begitulah dia. Kalau itu kita berbalik kepada profesional dia, bertanding itu memang begitulah. Dia ada menang, dia ada kalah, dia ada yang ada dapat sagu hati, dia ada yang dapat hadiah sampingan. So dia ada pecahan-pecahan dia begitu. So satu tu kalau saya lah, sebab saya pun pernah bertanding sebenarnya. Sebelum saya jadi juri, saya pernah bertanding dan saya pernah mengikut pertandingan semasa saya di universiti dan di sekolah. Dan pernah merasa menang, pernah merasa kekalahan juga. Ya, tapi bagi saya, bila kita profesional, dia begini. Sebab kalau kita mau bertanding ni, dia macam mau pergi berperang. So kalau kau tidak cukup kebal, kau punya peluru tidak cukup, kau punya sistem pertahanan tidak kuat, begitu kan? So itu yang menyebabkan kau akan tidak dapat terima keputusan. Yes, begitu. So macam kau pergi berperang, sama juga macam bertanding. So kalau kita kasih bahagikan sejak, macam saya cakap tadi, kalau mau pergi berperang, kalau peluru kena cukup. So maksud dia, kalau di dalam tarian itu peluru kau tu apa untuk bertanding. So itu. So kalau kau cukup apa semua tu, benda-benda yang macam saya cakap tadi itu, it's gonna be fine. Yalah, bila kita ikut pertandingan ni, kita kena sedia bukan saja fizikal, tapi juga mental. Kita kena sedia terima apa juga keputusan. Kalau memang rezeki, memang kita lah yang dapat tu. Tapi dalam masa yang sama juga, kita tidak boleh berharap sepenuhnya kepada rezeki kalau kita tidak ada usaha. Betul. So bila dia kena seiringan dengan usaha yang kita buat, dan kena kuat. Ya, saya pun ni pernah merasa tu momen yang macam kenapa saya tidak menang. Itu timbul isu yang kenapa tidak menang. Sebab
kita rasa kita sudah macam saya deserve untuk dapat tempat tapi tidak dapat tempat. Jadi mungkin di situ kita boleh bagi tahu orang juga kena muhasabah juga diri. Mungkin ada yang iyalah sebab itulah juri itu dia tidak satu. Kan? Betul. Dia ada bahagi beberapa orang juri. Mungkin mata yang ini prefer sama yang nombor 1, tapi ada yang sebelah lagi mungkin prefer sama nombor 2. Tapi bila digabungkan semua kriteria tu adalah dia punya keputusan yang memang itulah keputusannya. Betul. So apa tips di sini ni apabila kita ikut pertandingan tu dia kena tapi dia banyak isu kan pasal yang ketidakpuasan hati dengan keputusan yang ada tu. Tapi itulah kamu kena faham dia punya terms di situ. Keputusan juri adalah muktamad. Selalu begitu kan? Keputusan juri adalah muktamad. Apa macam mana sekalipun kau cakap pumpang, aku lagi lah, aku punya ni kehebat lah gini ada terbang sana terbang sini, tapi kamu kena faham juga kalau sudah dia tulis di situ keputusan juri adalah muktamad. Salah satu sebab saya faham setiap pertandingan mesti akan ada ulasan juri. Betul. So mungkin di situlah orang boleh tahu di mana silapnya, mungkin di mana markah yang ada yang kurang kan. Jadi adat pertandingan. Betul. Menang kalah tu biasa. Iya. Macam mana pula kalau saya pun ada isu pasal macam untuk pemilihan penari ni. Dia pemilihan tu macam kakak setujukah kalau macam dia fizikal dahulu baru bakat. Sebab sekarang kita isu macam kalau kita tengok sekarang sangat mudah untuk melalui social media. Betul. Kadang-kadang bakat ni nombor 2. Bila kau ada kekuatan di social media, kau ada rupa, kau ada fizikal yang cantik, dia lagi akan dapat tempat berbanding daripada yang memang betul-betul ada bakat. So, pandangan kakak sendiri macam mana pasal isu ni? So, isu ni adalah isu yang antara yang hot juga diperkatakan di zaman sekarang. Bila kita ada kekuatan social media, bakat tu nanti dulu. Yang satu ni nanti dulu. Kita bagi dulu yang ini. So, sekarang digital punya platform. So, ramai orang mengutamakan pasal digital ni. So, pendapat kakak sendiri macam mana? Okay, saya macam ni lah. Okay, macam saya, kalau yang tadi saya cerita pasal diri saya akan berbalik kepada zaman saya dulu, zaman saya kecil, macam mana semua. So, kalau saya yang menjadi sekarang ni, saya akan berbalik kepada zaman saya dahulu pula. Sebab saya kalau sekarang ni, kalau dengan yang Gen Z ni, saya sangat jauh beza. Sebab saya di era yang sangat kalau orang bilang yang sudah di ujung-ujung sudah. Oh, bukan lahir tahun 2000 kah kita? Oh, bukan. Sangka tadi lahir tahun 2000, 2001 kah ataupun 1999. Oh, tidak, jauh sekali. So, perbezaan tu, gap dia tu sangat banyak. So, saya tengok kepada zaman saya dulu lah. Untuk zaman saya dahulu, media sosial itu tiada. Kalau yang sekarang ni segala-galanya ada. Kalau kami dulu Facebook itu, siapa yang ada Facebook tu dia rasa Friendster. sudah yang Friendster, sempat Friendster dan Facebook yang paling latest Facebook, kita cakap pasal Facebook lah kan. Dialah yang paling. Dia sudah paling tu kalau ada Facebook. Dengan nama yang bukan nama kau, ada betul. XYZ. Lepas tu gambar pun yang di belakang-belakang Di belakang-belakang itu, saja. Okay. yang begitu kan. So, itu sahaja medium yang kami ada. So, kami kena bekerja keras melalui bakat. Betul. Bakat, dan saya tidak nafikan dan saya tidak mau simpan atau orang Sabah cakap tapuk. Fizikal tu adalah yang utama. Fizikal kita, fizikal, penampilan kita dan bakat. Kami kerja keras dulu sebab kami tidak ada social media untuk kami up diri kami. Memang bakat first, baru kau akan kena pandang. Ya, sebab itu sahaja yang kami ada. Kami tiada sokongan yang lain. Tiada platform tiada platform, tiada sokongan. Kalau sekarang, jangan cakap Facebook lah. Kalau sekarang Facebook agak, sekarang sudah, sebab sekarang TikTok, jangan cakap lah kan. So, kalau benda-benda begitu, dulu kami tiada. Jadi, bakat pula. Itu saja yang kami boleh. Itu yang perlu dikedepankan. Dan fizikal kami. So, itu. So, kalau sekarang,
Kalau kita cakap yang bakat itu nombor 2, sebab kita ada benda-benda yang boleh dimasukkan selain daripada bakat, itu saya percaya. Saya percaya juga dan tidak dinafikan. Perbezaan zaman. Peredaran zaman tu. Kita macam mana sekalipun kita kena terima. Betul. Itu adalah macam boleh diberatkan sebagai tidak juga fakta, tapi kita kena ikut peredaran masa. Betul. Kita tidak boleh bawa kita punya dunia yang dulu ke sekarang, sebab kita ikut flow. Ya. Kita just follow the flow. So sekarang adalah dunia social media. So mungkin kita boleh gunakanlah sepenuhnya. Sebab ada orang yang betul-betul mau benda tu tapi tidak dapat. Dan kadang-kadang ada isu juga bila ialah macam ibarat kalau dulu mau pergi casting, mau uji bakat, dia payah. Tapi sekarang kan dia banyak, kalau macam akaun social media ataupun pertandingan, orang banyak macam yang just post video, then buat hashtag, then kena nilai dari situ. Dia means itu memudahkan sebenarnya kan. Betul. Dia cut cost. Betul. Jadi kalau pandangan kakak pasal itu macam mana? Kita tidak perlu yang menyediakan, kita tidak perlu pergi jauh. Contoh pertandingan tu diadakan di Kota Kinabalu, kita disandarkan. So kita hanya post video dan tag dorang boleh nilai dari situ. Kalau dulu tidak, kita kena ke sana. So dia akan makan kos lagi. Kita ke sana, kenderaan kita ke sana, kemudian tempat tinggal di sana, makan minum lagi. So kalau pandangan kakak sendiri macam mana? Kalau dalam tari lah kan, kalau dalam tari dia memerlukan kita in contact dengan physical di depan sebenarnya. Tapi itu yang saya cakap tadi, kita tidak boleh nafikan dengan kemajuan teknologi yang ada sekarang. So anything boleh happen, anything can happen. So sekarang ni pun kalau macam kita tengok pertandingan tarian, audition untuk kau jadi penari melalui video saja. Tapi kita kena terima. This is the era. Betul. Ini era dia sekarang. Sebab kalau dulu dia langsung akan terus in contact dengan person tu, ke audition depan dia, dia akan nampak segala kekuatan dan kelemahan kau. Bukan saya cakap yang sekarang ni video ni tidak boleh nampak semua tu, tapi kemajuan. Ya. Tapi sebenarnya dia lain kan. Kak, saya tengok sendiri pun aura bila kita tengok direct begitu dengan rakaman video tu kadang-kadang tak sampai. Betul. Kan jujur cakap kan kalau dalam kita dari segi penilaian mungkin kakak pun selalu menilai video. Kadang-kadang bila kita tengok video tu tidak sama dengan yang kita tengok live. Kalau live tu dengan dia punya contoh on stage dengan lighting semua, so kita dapat sebenarnya ada pro cons jugalah kan. Mungkin kalau dari segi cost kita boleh cut cost dengan hantar video begitu. Cuma mungkin dari segi penerimaan kita aura penari itu sendiri kita tidak dapat rasa yang direct sebab kita tengok dari video bukan kita tengok live begitu. Betul. So, ada lagi salah satu macam mungkin saya mau tanya kakak pasal isu dulu dia pernah dah tahu lah tahun lepas ke beberapa tahun lepas pernah viral di TikTok pasal yang residency ni dia tidak menjamin pekerjaan, dia tidak menjamin pekerjaan bila macam orang cakap kau belajar tinggi-tinggi tapi kau ambil kos tari. Contohlah kos tarian begini dan apa kerja kau nanti? Sebab dia pernah timbul isu ni bila tahun lepas ke ada viral di sosial media yang dia memandang rendah sebenarnya pasal bila orang ambil kos tak kira lah mungkin tarian kah ataupun apa, yang penting dalam bidang seni dia tidak menjamin apa-apa bila nanti sudah habis tadi. Apa pandangan kakak pasal itu? Okey, sama jugalah kalau kita tengok benda-benda begini. Sebenarnya kalau macam itulah kita tengok zaman kan. So kalau macam zaman kami dulu, benda-benda macam ni dia tidak akan up sebab dia adalah orang yang betul-betul memperjuangkan dan betul-betul orang yang memperjuangkan dan yang mencari ilmu pasal benda itu. Kalau bukan mau cakap sekarang ni tidak, sebab kadang-kadang orang yang bercakap itu bukan di dalam bidang itu pun. Dia tidak tahu. Dia tidak tahu. Rasa. Dia tidak rasa pun. Tapi so sebenarnya begini saja. Apa-apa bidang yang kita ceburi pun dia akan menjamin sesuatu bila kita ke arah itu. Contoh
banyak contoh sekarang. Kalau sekarang contoh yang ambil tari ini, dia sebenarnya skop dia untuk mendapat pekerjaan di luar sana besar sebenarnya. Kalau di dalam jabatan kerajaan contohnya, kalau kita adalah lulusan macam saya, lulusan tari yang pure tari, dia boleh apply kerja di jabatan kerajaan. Contoh dia di JKKN, boleh jadi pegawai kebudayaan, boleh jadi koreografer. So kalau boleh apply untuk jadi guru di sekolah seni. Okay, so kalau mungkin di luar dia boleh buka company dia sendiri, boleh buka dia punya studio sendiri, dia ada tim dia yang sendiri. So selain daripada itu, mungkin kita boleh tengok kepada scenografi. Scenografi itu pakaian, busana dan pakaian. Dia boleh ke arah itu. Dia boleh buat bisnes melalui busana dan tata rias, penggunaan props, buat props. So sebenarnya skop dia besar. So kita tengok sebenarnya di mana yang kita mau pergi. Saya bukan mau jual diri lah kan. So saya mau kita semua tahu perjalanan dia macam mana. Macam saya juga, perjalanan saya itu daripada saya habis sekolah, saya tidak macam saya contoh, saya bukan contoh yang terbaik sebab selalunya yang pergi habis SPM dia akan terus sambung. Tidak buang masa. Tidak buang masa untuk tidak sambung pengajian. So jangan jadi contoh macam saya. Tapi sebenarnya saya tidak mendapat apa yang saya mau sewaktu saya di sekolah. Jadi saya sebenarnya seorang yang keras hati. Kalau saya mau itu, saya akan ke arah itu. So sebab itu selepas saya habis pengajian, sebab saya akan fikir begini, kalau saya habis pengajian, saya akan sambung pengajian dalam bidang account juga. Sebab saya di aliran account. Ya, betul. So saya mau pergi mana? Kalau saya bukan ambil account, saya cuma ada kelulusan itu sewaktu saya tingkatan 5. So pasal itu saya mau something yang saya mau, maksudnya tari. So saya bekerja habis SPM itu saya bekerja untuk saya dapat pengalaman apa yang saya mau sebenarnya yang saya belum dapat. So semasa saya sambung pengajian saya di universiti, saya boleh nampak sudah yang selepas ini saya akan kemana. So itu depends dengan kita macam mana kita mengatur hidup kita. So tidak boleh juga cakap yang benda ni tiada masa depan, benda ni tiada masa. Saya mengalaminya begitu juga sebenarnya sebab saya berbalik kepada kelompok saya. Sewaktu saya cuti semester, saya balik. Cuti semester kan lama, jadi balik. Saya pernah ditanya di tempat tinggal saya, di estate tempat saya tinggal oleh makcik-makcik jiran saya. Dia tanya begini, Darling, kau belajar di KL tu, kau belajar menari sejak kah? So macam mana? Orang-orang di luar tu yang buat something yang begitu juga. Persepsi orang di luar itu juga. Betul. So itu yang juga sebenarnya yang membuat benda-benda begini sering macam di-up-upkan. So saya kena jawab soalan ini dengan betul. Sebab kalau ikut hati macam, makcik, saya bukan belajar menari sejak tahu. Saya ni sebenarnya belajar di universiti yang sampai 3 tahun begitu. So tidak boleh menjawab begitu sebab nanti dia akan mencerminkan yang kau tu juga tidak betul. Betul. Kau belajar tinggi-tinggi, kau jawab begitu. So kena jawablah, makcik, begini sebenarnya kami di universiti kami bukan belajar menari sejak. Dia ada cakap, Darling, saya selalu tengok yang di TV tu yang macam ada Siti Nurhaliza, ada menari-menari dengan Siti Nurhaliza. So pandangan, persepsi orang yang menari itu, kau belajar menari itu setakat begitu saja. So kau kena jawablah dengan berilmu dan berhema. Begitu. So, betul. Itulah. So kau buat betul-betul. So makcik, begini sebenarnya kami begini-gini. Sebab kami sebenarnya kalau belajar di universiti pun, anatomi dan kecederaan pun kami belajar. Pengurusan dalam seni pun kami belajar. So benda yang orang tidak sangka sebenarnya benda-benda itu pun ada. So kalau tidak menjaminkan atau tidak bawa pergi jauh tu, saya rasa something yang bukan cakap tidak betul lah. Kadang-kadang kalau cakap tidak betul, kau cakap nanti yang si Anu ni begitu pula dia jadi, dia tak jadi pun. So depends lah.
Depends daripada kemenjadian orang. Kemenjadian orang tu macam mana kau mau survive, macam mana kau betul-betul mau ke arah perjuangkan kos yang kau ambil tu. Betul. Sebab ialah bila isu ni timbul, jadi orang pun yang minat tu pun kadang-kadang ialah budak baru lepasan SPM. Betul. Isu ni timbul, dia cakap kau ada bakat dan macam ya aku mau sambung dalam bidang begini. Tapi bila orang sudah timbulkan isu ni, dia cakap bila kau sambung pasal tari ni, kau mau pergi mana? Dia tidak menjanjikan kau pekerjaan yang bagus nanti. Jadi bila kau sudah cakap begitu, itu akan menjadi mindset orang tu. Dari kau ada semangat ni untuk sambung contoh dalam bidang tari, tersekat di situ. Dan kau cuba kau masuk bidang lain, dan bidang tu kau tidak minat pun sebenarnya, tapi disebabkan itu peluang pekerjaannya lebih cerah, kau sanggup pergi situ, dan kau lepaskan kau punya bakat tu disebabkan isu timbul ni tidak menjaminkan, tidak boleh bawa pergi jauh lah kan orang bilang. Betul. Tapi sebenarnya itu tidak. Sebenarnya mana-mana pekerjaan pun apabila kita perjuangkan, bila kita buat dengan minat bersungguh-sungguh, dia akan membuahkan hasil. Betul. Apa sekalipun kita buat. Jadi kalau macam dia punya contoh tu simple sajalah. Kita tengok Kak Mar sekarang, ini hasil-hasil daripada artis budaya, dan baru sambung studi dalam bidang yang dia minat, dan dia berjaya sekarang, dia puas hati dengan keputusan yang dia buat tu. Ataupun kakak pernah terfikir pernah menyesalkan dengan keputusan yang kakak ambil ni? Sama sekali tidak. Sama sekali tidak. Sama sekali tidak. Dan saya rasa itu adalah keputusan terbaik yang saya buat selama saya hidup. Okey. Daripada yang dulu macam jiwa kacau yang masuk bidang yang betul. tidak diminat itu. Ya. Saya rasa macam kalau saya teruskan yang macam saya cakap tadi, kalau saya habis tingkatan 5, kalau saya teruskan nanti saya sambung belajar dalam akaun, apa akan jadi dengan saya? Betul. Sebab dia kadang-kadang orang, itulah kan, kalau macam orang tua-tua ni, dia tidak tahu sebenarnya bila kita cakap mak aku mau sambung bidang tari ni, mindset orang, belajar menari siaplah kau ni, 5 tahun betul. Belajar menari siaplah kau ni, dah adalah pelajaran kau lain. Betul. Kan? Bila orang cakap okey, masuk sambung you akan belajar pasal contoh sambung sains sukan. Jadi mindset orang sukan. Oh memang kau dah ada masuk kelas lah ni bersukan, siaplah kau di Padang, siaplah. Diorang sebenarnya tidak tahu kan, tidak tahu apa sebenarnya. Bukannya semestinya kalau kita ambil satu bidang tu, sepanjang pengajian tu kau akan belajar bidang yang sama. Tidak. Dia, itulah cara kita, macam mana kita mau bagi tahu supaya persepsi orang tu berubah. Betul. Tidak sama macam yang kalau dia fikir kalau kita masuk bidang tari kita 24 jam menari sajalah. Padahal tidak. Dia ada, sudah dibagikan. Mana tahu nanti ada yang mungkin ada orang yang sama pengalaman begini, so kamu boleh bagi tahu, kamu terangkan kepada orang tu, sebab tidak semua kita tahu semua bidang. Mungkin dia pun dengar je masuk pasal bidang nyanyian, kau menyanyi sialah 24 jam. Tidak sebenarnya. Jadi tadi kakak ada cakap pasal sekolah seni. So macam sekolah seni ni salah satu macam itulah, bila orang tidak tahu sekolah seni tu, bila macam yang mau masuk sekolah seni mau belajar menari, mindset orang pun sama. Macam budak saya pun, saya ada bagi tahu yang kalau minat boleh try. Tapi orang cakap, tapi cikgu mama aku bilang kalau aku masuk sekolah seni menari, insyaAllah aku tu. Dah adalah aku tuan, aku disuruh juga belajar. Jadi orang tu kadang-kadang mau masuk sekolah seni sebab tak tahu. Mungkin kakak boleh terangkan sikit. Okey, sebenarnya itu adalah persepsi yang salah jugalah. Sebab kebanyakan begitu. Bila orang tua cakap macam, puan saya mau antar si Anu pergi audition ni sebab saya tengok dia ada bakat dalam bidang ni. Oh cikgu, anu lah tu siap menarik, siap lah tu dia, hendak lah tu dia belajar nanti. Begitu. Sebab diorang kurang faham, bukan, diorang tidak tahu sebenarnya sekolah seni itu macam mana. So sebenarnya sekolah seni itu dia kemasukan untuk ke sekolah seni itu adalah dari tingkatan 1, masuk tingkatan 1 sampai tingkatan 5. So kemasukan dia itu juga akan melalui fasa-fasa interview dan juga ujian. So dia akan melalui fasa itu juga. So apabila murid itu diterima masuk, dia akan
melalui pengajian itu selama 5 tahun. So dia sebenarnya tidak, kalau contohlah kita ambil tari, dia bukan sebenarnya dia menari saja. Sama juga seperti saya di universiti dulu. Kalau di sekolah seni ini dia ada belajar juga akademik, dan dalam masa yang sama dia ada belajar mata pelajaran untuk seni. So saya ambil contoh untuk tari lah kan. Kalau murid-murid ini melalui fasa dari tingkatan 1 sampai tingkatan 5, sewaktu dia tingkatan 4 nanti dia akan ambil seni tari, dia akan belajar tari itu ada 4 subjek lagi. Sampai dia tingkatan 5, dan dia akan melalui pentaksiran SPM untuk mata pelajaran seni selain daripada mata pelajaran teras akademik. Sebab itulah, sebab orang perlu kan, kita bolehlah promote sikit kan sini kepada yang berminat. Kamu boleh try, ataupun ada parents yang tengok ni, kamu tengok kamu punya anak tu dia ada kelebihan untuk dalam bidang tari. Sebenarnya sekolah seni dia menawarkan berapa bidang ada? Sekolah seni dia ada menawarkan 4 bidang, iaitu bidang seni teater, seni tari, seni muzik dengan seni visual. Mana tahu kamu ada yang berminat kah, ataupun ada anak kamu yang mempunyai bakat dalam antara bidang tu, bolehlah try. Sebab kadang-kadang kadang-kadang macam pengalaman saya sendiri, saya mau hantar budak tu untuk pergi uji bakat, tapi parents dia tidak bagi. Sebab orang cakap bila dorang cakap sekolah seni, menarik syaklah dorang ni. Padahal dia sama, dia cuma subjek tambahan yang berfokus, semestinya berfokus kan untuk bidang seni. Tapi dalam masa yang sama, dorang masih ambil peperiksaan yang sama macam budak di sekolah biasa. Betul. Jadi kami pun ambil kesempatan sini kepada yang berminat, boleh try. Mana tahu kamu salah satu yang akan masuk untuk next intake kan. Bolehlah kamu jumpa Kak Marlina di situ untuk bidang tari. Mungkin kakak boleh juga bagi tips apapun, nasihat kepada yang orang muda sana yang mahu menceburi bidang tarian. Mungkin bagi tips sikit, apa yang perlu kamu sedia, dan ialah untuk menjadi sebagai seorang, tidak kira lah sebagai dancer kah ataupun menjadi juri kah, tapi yang penting yang mau try masuk dalam bidang tari ni. Macam kita ni lah, kalau benda tu yang memang itu yang kita mau, itu kalau macam saya, itu yang saya mau, macam yang saya cerita sebelum ini, perjuangkan. Macam saya, tari ini adalah salah satu yang minat saya dari dulu, dan saya rasa saya boleh pergi jauh dengan tari ini, dan saya perjuangkan benda ini. So untuk yang berminat dan yang macam nampak sudah macam saya akan ke arah tu, saya akan ke arah ni, teruskan. Sebab benda ni kalau kita ambil halfway pun dia akan jadi half juga. So kalau sudah minat itu di situ, teruskan, perjuangkan apa yang kita mau. Sebab kadang-kadang sekarang ini macam kita kalau masa kita dulu macam bapak kita akan label kita macam kau jadi cikgu lah, nanti kau jadi doktor lah, nanti kau jadi inilah, jadi itulah. Tapi sebenarnya kita tengok apa yang kita mau dan apa yang kita mampu. Macam saya tidak mau itu account sebab saya rasa saya tidak mampu, walaupun boleh sebenarnya. Memang boleh, tapi saya memang tidak mau sudah. So apa yang kita mau sekarang ni, teruskan, perjuangkan. Lepas tu saya rasa of course kalau dalam bidang seni ni, lebih-lebih lagi kalau dalam tari ini, bakat lah. Bakat memang nombor 1, bakat. Dan saya percaya dengan disiplin dia akan pergi jauh. Bakat dan disiplin itu seiring, dia akan pergi jauh. So kalau kamu dengar dari awal tadi, terlampau banyak sudah tips yang kita share di sini. So kamu boleh ambil. Sebab sebenarnya kami punya aim untuk SDK City Podcast ni sebenarnya Kak, itulah kita mau memberikan inspirasi kepada orang lain di luar sana. Mungkin ada orang jalan cerita dia berbeza-beza, tapi mungkin dalam dunia ni ada mungkin beberapa orang yang jalan cerita dia sama macam kakak, sama macam saya. So mungkin sekarang dorang tengah di fasa yang macam tadilah, bila dorang dengar isu yang bila masuk
ambil kos di IPT, IPTA yang tidak menjaminkan pekerjaan tu, dorang mula rasa down. So bila kita ada share begini, so ini sedikit sebanyak akan menaikkan balik semangat dorang untuk okay, aku kena juga aku kena pilih aku punya minat juga. Sebab kadang-kadang bila kita tengok sekarang, dia ramai je yang ambil kos disebabkan peluang pekerjaan. Memang betul. Kita memang kita memang perlu memikirkan pentingnya itu pro kon setiap kos yang kita ambil. Tapi apabila saya mau tekankan di sini, bila kerja yang kita buat tu kita tidak suka dan dia tidak akan menghasilkan benda yang kebabum. Disebabkan kita buat tu sebab terpaksa. Dia lain jadinya apabila kita buat sesuatu kerja tu dengan rasa minat, bersungguh-sungguh, dia akan menghasilkan something yang puas hati. Betul. Untuk kita dapatkan kepuasan tu. Sebab kita tahu sekarang pun kita banyak bukan masalah, dia macam cabaran dalam dunia kita ni juga pasal mental health, sebab disebabkan bebanan tugas. Ini salah satu faktornya juga mungkin disebabkan dia tidak minat tu kerja, tapi dia terpaksa buat. So at last dia macam sendiri pun stres untuk buat benda tu. So ini sebenarnya supaya macam kita punya sharing ni boleh meningkatkan balik semangat orang-orang muda sana. Tidaklah kiralah muda kah ataupun kepada sesiapa yang menyaksikan kami punya episod untuk kali ini, sedikit sebanyak dia boleh memberikan inspirasi untuk up balik yang tengah down tu sebenarnya. Jadi macam kami punya topik sangat serius pula topik kita kan. Jadi kita macam kalaulah dibagi peluang, kalau kakak tidak menceburi bidang tari, kakak sebagai apa? Saya tidak boleh fikir selain daripada mungkin saya accountant tadi tu. Mungkin yang accountant tadi tu. Mungkin sebagai accountant di salah sebuah bank yang ada di Malaysia ni. Oh my, saya macam tidak boleh. Saya tidak boleh kalau saya itulah kalau soalan yang begitu tu saya akan jawab saya akan pilih bidang ni, saya tidak akan pilih bidang lain juga. Ya, apa-apa pun saya paksa juga, semua juga. Saya akan paksa juga sebab saya rasa saya boleh di situ saja. Dan kalau macam Cikgu Ragaman cakap tadi, okey mungkin kakak boleh pergi account, mungkin kalau kita tengok hari ini mungkin kakak juga salah seorang daripada accountant yang ternama di Sabah ni, contohlah begitu kan. Saya tidak akan tetap bidang tari. Saya tidak akan, ya. Okay. Saya tetap dengan yang sebab itu yang kita kena perjuangkan. Ya, sebab itu yang saya perjuangkan. Betul. Dan kalau boleh lagi saya mau share satu. Saya selalu di postingan saya di media sosial. Saya macam artis pula kan, postingan di media sosial. Memang pula artis budaya. Artis lah tu, ada artis pula depan tu. Saya selalu hashtag atau saya selalu menggunakan ayat ini. She hopes to bring dance into people life. Sebab saya perjuangkan benda ini. So ayat itu saya akan sentiasa guna sampai bila-bila. Sebab saya mau membawa tari itu di dalam kehidupan orang. Macam saya cakap, macam kita cakap tadi yang, okay, tari tidak boleh pergi jauh. Yes, you can go. Kita kena proof boleh. Benda tu. Ya, boleh. Kita ada contoh sudah. So, itu adalah ayat yang saya pegang dari dulu sampai sekarang. So, kalau sesiapa yang mengikuti saya punya media sosial, okay. Artis kan? Macam artis kan? So, boleh teruslah begitu. Apa sosial media tu? Marlina Jaafar, kamu cari jadi Facebook. So, saya akan guna tu. Saya akan guna ayat tu. So, ayat itu juga yang memberi saya dorongan dan inspirasi sampai sekarang. Once, dimanapun sampai saya berada di tahap sekarang lah maksud dia. So maksud dia benda tu tari tu boleh dibawa di dalam kehidupan sebenarnya. Faham. Saya pernah terbaca di satu posting, kakak posting, ada komen, saya tidak tahulah itu family kakak atau siapakah di posting tu, tapi saya ingat sebab kakak balik-balik mention term satu ayat ni. Jadi saya teringat saya pernah baca tu, orang tu cakap, dia cakap ini yang kau pilih kan, dia cakap ada satu, tapi saya tak tahu adakah itu family kakak. Dia bilang dia macam bagi congrats, kakak post pasal kakak juri di mana kakak dengan posting dan menjuri di mana hari tu Keningan, tak tahulah posting mana, tapi yang penting posting kakak. Tapi ada satu orang komen ni, saya dah tahu mungkin family kakak. Dia cakap macam dia bagi congratulations, dia bilang, tapi dalam masa yang sama dia bagi maksud yang this is what you want kan, dia bilang begitu. Okay. Mungkin itu orang terdekat kakak kali. Sebenarnya itu adalah ibu saya. Itu adalah mak saya. Yang menjawab tu adalah kalau kami panggil mami saya lah. So, itu adalah mami saya. Betul kan? Saya tengok. So
kakak mention ayat tu dari tadi, dari awal kita dari awal kita punya perbincangan tu kakak mention pasal ini ayat ini yang saya pilih, ini yang saya mau. Dan saya teringat satu posting tu yang komen tu dia cakap congratulations dengan apa yang kau dapat, dengan apa ni? Yalah kira macam congratulations sebab jadi juri ke masa tu. Dan ada ayat tu dia cakap ini kan yang kau pilih, dia cakap. So dia bilang congratulations. So saya teringat benda tu tadi. Itu yang saya cakap tadi. Ya, sebenarnya itu adalah ibu saya, mak saya, mami saya. Okey, mungkin saya boleh share sikit pasal tu. Sebenarnya ada kisah di sebalik ayat itu sebenarnya. Sebenarnya saya tidak diberi restu untuk memilih bidang ini. Okay. Saya tidak diberi restu oleh mami saya sendiri. Dia tidak pernah bagi saya untuk pergi ke bidang ini dan ke arah ini. Saya sering mendapat halangan sewaktu saya start dari saya sekolah. Saya tidak mau menyalahkan, saya tidak mau menimbulkan isu yang kadang-kadang ada ibu bapa yang tidak memberi sokongan, tidak memberi apa-apa pun untuk anak dia untuk meneruskan bidang ni. Tapi saya bukan cakap ibu bapa saya begitu, tapi sebenarnya saya tidak mendapat restu. Saya tidak mendapat sokongan, saya dihalang sebab benda tu. Sebab orang akan fikir yang tari itu sampai mana itu sampai tahap mana sejak yang kau boleh pergi. So saya berbalik kepada kelompok masyarakat tempat saya tinggal dulu. Kalau di estate dia akan begini, dia akan cerita macam ni. Anak si Anu jadi doktor sudah kan? Anak si Uncle Ali anak dia jadi doktor sudah kan? Uncle si Aunty Aina punya anak kan jadi pegawai sudah kan di Anu. So jadi kelompok jadi cikgu sudah. So kelompok tempat saya tinggal tu dia sentiasa mindset dia begitu. So mak saya pun terpengaruh dengan itu. Begitu. Dan saya juga tidak menyalahkan masyarakat sebab memang kalau di estate memang itu. Dia memang begitu. So sebenarnya mami saya terpengaruh lah dengan kata-kata orang di sekeliling dia. So dia ada pernah cakap dengan saya, kau mau pergi mana selepas ni kalau kau ambil ini? Anak si Anu jadi ini, anak si uncle ni jadi doktor, anak aunty ni jadi ini, jadi nurse, jadi semua jadi pegawai apa semua. Jadi kalau kau ambil bidang ni kau mau jadi apa? Dan itu yang saya sebenarnya salah satu juga yang saya perjuangkan selama ini adalah itu. Sebab orang memandang saya sampai tahap itu sahaja. Itu yang saya cakap. Itu yang saya mau perjuangkan sampai bila-bila pun, dan ayat itu saya gunakan sebab mungkin Cikgu Ragaman pun terbaca sebenarnya sebab mami saya sudah sampai tahap yang dia nampak saya di mana sekarang. Ya, betul. Saya betul-betul nampak tu kak. Saya nampak satu posting tu dan kakak balik-balik mention ayat itu, saya ingat. Saya pernah baca pada satu komen ni, dia cakap dia cakap congratulations, dia bilang this is what you want kan, dia bilang gitu. Itu yang saya macam teringat-ingat tadi. Ya, sebab saya ada sampai satu tahap saya menipu. Saya menipu untuk saya dapat tu. Salah satu lagi saya dapat tawaran untuk menyambung pengajian di Universiti Malaya dalam sarjana muda seni persembahan tari, tapi saya tidak bagi tahu mami saya. Itu kos tu. Saya tidak bagi tahu yang saya akan menyambung pengajian itu. Saya tidak bagi tahu langsung. Faham. Dan waktu saya menyambung pengajian di Universiti Malaya, saya pergi sendiri. Sebab saya tidak mau nanti saya akan dihalang. Saya pergi sendiri, saya pergi mendaftar sendiri, saya pergi naik kapal sendiri, semua saya buat sendiri. Faham. Sebab saya ada satu insecure yang nanti saya akan dihalang, nanti saya akan saya tidak dapat itu. So saya buat semua sendiri. Saya pergi audition untuk masuk universiti sendiri. Saya urus semua sendiri dan saya tidak bagi tahu siapa-siapa pun sampai saya dapat tawaran untuk saya menyambung pengajian. Itu pun saya diamkan. Hanya adik-beradik saya saja yang tahu. Sebab adik-beradik saya faham, dan adik-beradik saya pernah label saya antara kami adik-beradik, saya satu orang saya gila.
Nggak mau dengar cakap pun. Tidak mau begitu. dengar cakap sebab ada dia punya perjuangan sendiri apa yang dia mau pertahankan, tapi itulah saya. Mungkin dalam berapa tadi 5 orang kakak cakap. 5 orang tu kakak je yang memang ke arah bidang tari. Ya, betul. Yang lain tu tidak. Ya, Bidang-bidang yang lain lah tidak. kan. So saya dianggap pelik, dalam adik-beradik pun pelik. Sampai sekarang pun saya macam begitu. Dia kasih biarlah dia memang pelik tu. Sebab memang bidang saya satu orang saja yang pelik. Yang tahu saya tahu. Ya, yang tahu saya tahu. Macam saya mau memperjuangkan, okey, saya mau buat juga bengkel ni macam mana pun, kalau tanpa apa sekalipun saya akan buat juga gini. So adik-beradik saya akan cakap lah, kasih biar dia memang begitu. Dia memang pelik, dia memang lain dari yang lain. Kasih biar dia. So Tapi, saya akan buat. Ya. So itu yang sebenarnya yang saya cakap, yang saya perjuangkan. Ada cerita sebenarnya di sebalik itu yang saya sembunyikan selama ini. Tapi sebenarnya dia macam mana? Kakak sudah berjaya untuk proof benda tu apalah depan mami kakak. Ya, Sebab betul. sekarang kakak di mana, so dia pun sekarang sudah nampak apa yang kakak perjuangkan tu Ya, kan. betul. So nanti suruhlah si Aunty tengok ni Ya, podcast. boleh. Mesti Jangan suruh lupa. pasang di TV. Mami jangan tengok, jangan lupa tengok. Mesti tengok Aunty Ya. mesti saya perasan tahu Aunty punya komen di Facebook. Awas. Nanti saya mau cari balik tu. Ya. Nanti saya mau add Aunty di Facebook. Sebab saya betul-betul saya dari tadi kan di mana part saya mau selit ni. Sebab saya betul-betul ada baca tu. Saya mesti ada baca tu. Saya cakap, dia macam tu bila kakak cakap this is what I want. Jadi bila dia relate macam yang saya pernah dengar ni ayat di mana, saya pernah terbaca ni ayat. Dan saya boleh tengok, di Facebook. Saya ingat ada satu posting yang cakap pasal tu benda. Rupanya bukan orang jauh, rupanya ibu sendiri yang apa. Betul. So maksudnya dia sangat sangat bangga dengan pencapaian kakak sejauh mana sekarang sampai sekarang kan. Sudah orang semua kenal ke sana ke sini, mencuri. Yang kakak perjuangkan pun kira hampir dapat lah, Bang. Dapat sudahlah apa yang kakak perjuangkan kan. Betul. So mungkin kakak ada next plan, apakah plan kakak ke depan untuk apakah kakak ada new project upcoming kah? Mana tahu jadi seorang pelakon kah Kan? Ada macam pelakon kah? So, macam tadi di status ada post something lah. Ada macam pasal filem lah, mana tahu pula mencuburi bidang lakonan pula kan. Sebab dia macam laluan untuk ke lakonan tu macam mudah. Tidak juga. Mana tahu macam boleh ke arah lakonan pula lepas ni. Kakak ada upcoming project apa-apakah yang ke depan lah? Okey, untuk sebenarnya saya kalau untuk saya lah kan sepanjang tahun itu sebenarnya saya sudah merancang apa yang saya mau buat sepanjang tahun tu kan. So kalau untuk saya punya upcoming project sebenarnya saya akan pergi menjuri lagi, salah satu lagi untuk di peringkat antarabangsa nanti selepas ini, tapi tidak boleh bagi tahu sebab nanti bagi tahu kena cari. Enggak, Abah. Nanti dah surprise. Nanti dah surprise. So nanti next saya akan menjuri untuk peringkat antarabangsa. Okey, lepas tu saya baru juga menghabiskan. Okey, sebenarnya saya setiap tahun saya ada buat kerja amal. Kerja amal itu apa yang saya buat? Satu tahun tu saya target satu kerja amal yang saya buat. Baru-baru ni saya sudah melaksanakan apa yang saya mau. Saya buat bengkel. Saya buat bengkel di Kota Blut. Bengkel itu adalah untuk anak-anak muda di Kota Blut, dan saya nampak potensi di Kota Blut itu sangat besar untuk bidang tari, dan bengkel itu saya buat untuk persediaan mereka untuk mengikuti mana-mana pertandingan tarian. Okey, saya buat bengkel itu khas untuk dorang, dan bengkel itu saya tidak minta apa-apa pun. Sebab saya sudah plan dalam hidup saya, dan dalam satu tahun tu saya mesti buat satu kerja amal untuk saya tari, untuk bidang tari
untuk bidang tari saja. So baru-baru tu saya sudah buat benda tu. So saya fokus kepada anak-anak muda. Kenapa? Sebab diorang yang akan menjadi pelapis, Teruskan. legasi, dan saya pun nanti satu hari nanti kan saya pun di ambang-ambang usia hujung-hujung sudah. Okay, so belum mungkin lagi lah, kita pula lahir tahun 2001. Oh, ya, Ini baru kita Gen Z, kan? kita Gitu. ni baru start nih. Oh, baru start kan begitu. So saya rasa nanti yang pelapis-pelapis muda tu nanti yang akan mengganti saya, sebab ilmu itu sudah disalurkan, dibagi, di-share. Mungkin satu hari nanti kalau saya pun sudah bersara daripada bidang ni, sudah tiada sudah dalam bidang ni, nama kena padam kan? Boleh sudah nama kena padam gitu kan? Siapa yang padam tu? Awas, jelas gaya kamu main nama Kak Marlina lah. Ataupun dia tulis di batu je kan, Marlina begitu kan. So nanti mungkin yang muda-muda tu nanti boleh ganti apa yang saya perjuangkan selama ini. Sebab dalam selalunya kalau yang apa-apa yang saya buat bengkel ataupun perkongsian apa, saya akan cakap benda yang sama. Perjuangkan. Betul. Sampai mana sekalipun. Sebab sampai itu yang kamu titisan darah yang terakhir. Begitulah ayat-ayat yang motivasi sikit lah kan begitu. So lebih kurang begitu. So begitu. So upcoming itu, lepas tu nanti saya juga merancang untuk selalu kalau cuti sekolah saya merancang untuk mengadakan bengkel begitu. So nanti next punya project adalah project saya dengan rakan-rakan saya untuk buat bengkel semasa cuti sekolah. Oh, okay guys, itu adalah antara project upcoming Kak Marlina. Sebenarnya kenapa saya panggil Kak Marlina salah satu daripada guest untuk SDK City Podcast ni, sebab dia punya kepakaran dalam bidang tari. Kenapa kita di Sandakan ni perlu cari orang luar, sedangkan di sini kita ada someone yang boleh kita panggil untuk menjadi contoh sebagai seorang juri. Kita tidak perlu pergi jauh untuk mencari itu, tapi mungkin ramai yang tidak tahu. So mungkin ini salah satu platform juga yang saya pun perjuangkan. Jadi saya pun menggunakan perkataan perjuangkan juga, yang bahawa di Sandakan ni ada orang yang boleh, sedangkan di luar sana pun sanggup invite Kak Mar pergi menjuri sini. So kenapa kita tidak di sini pun lagi dekat, kita boleh invite orang yang another level untuk ajar buat bengkel ataupun jadi paling senang menjuri buat bengkel tarian. Semua tu dia sudah permudahkan kita. So ini adalah salah satu platform juga untuk supaya orang lebih kenal dan tahu. Sebab yalah, kalau dalam bidang tari semua orang sudah kenal, tapi dengan nama macam tadi Kak Mar cakap Kak Darling kan, tapi saya biasa panggil Kak Mar. So lepas ni saya tolong promote nanti kalau ada pesan lah kan, job untuk menjuri tu boleh bagilah sama SDK City kan? Podcast kan. Mau kalau berapa persen tu? Kamu boleh dari kepada saya juga. Kamu boleh dari kepada saya juga untuk panggil beliau untuk menjuri apa-apa pertandingan tarian lah. So nanti kami akan berbagi harga tu, nanti saya bagi tahu berapa harga. Jangan risau. Okay, macam kita sudah banyak isu yang kita perbincangkan. So macam ada yang serius, ada yang tidak. So untuk kelas ni saya mau tanya juga kakak, sebab ini adalah podcast yang pertama saya rasa di Sandakan kami cuba buat. So apa harapan kakak untuk podcast ni, ataupun apa macam perasaan kakak masa first kami mau invite kakak pergi podcast ni, untuk SDK City Podcast ni, apa harapan kakak? Okay, sebenarnya kalau mau tanya perasaan saya, kalau yang first time saya kena dijemput untuk datang untuk podcast ni, saya sebenarnya terkejut dan terharu, macam begitulah, lebih kurang kan ayat-ayat klise lah kan. Mau nangis lah. Macam mau nangis, okay, begitulah. Sebab aku minum dulu. Sebelum aku dengar ni, aku minum dulu. Ya, sebab dia begini tahu. Kalau macam kita tengok podcast ni, dia akan menjemput atau memanggil orang-orang yang ada nama yang besar, dan dia punya bidang dia pun yang semua orang tahu begitu. Semua orang yang bila kita sebut saja, oh dia begini, oh dia begitu. Tapi bila saya dijemput untuk ni, saya rasa saya siapa dan kenapa
apa bidang saya yang dipilih. So tapi dalam masa yang sama saya teruja sebab maksud dia orang sudah boleh menerima tari itu macam mana. So saya rasa tersentuh pula. Konon kita tersentuh kita minum, pula. ya. Minum lagi. Minum lagi. Dia macam sedih kan? Sedih kita minum balik. Tersentuh pula sebab apa yang saya perjuangkan selama ini orang lain sudah boleh nampak. So saya rasa macam itu yang saya cakap, saya terkejut, saya terharu, saya tersentuh. Saya semua perasaan anda lah kan sebenarnya. Okey, itulah semua sebab tidak semua orang boleh pilih macam bidang saya ni. Sebab apa yang kau mau cakap pasal ni? Kalau di dalam podcast siapa mau dengar pasal benda ni? So sampai mana sejak pun kalau podcast ni pasal ini. So saya rasa maksud dia kalau sudah orang boleh jemput kita, so dia boleh nampak something di dalam kita, apa yang kita ada. Betul. So saya untuk harapan pula untuk Sandakan Podcast macam Cikgu Ragaman cakap tadi, Sandakan Podcast ni pun dia baru bermula, tapi saya rasa ini bukanlah dia bukan baru bermula, ini adalah satu perjuangan. Okay? Guna ayat saya lah kan. Hashtag kami nanti kami tukar sudah kami punya visi misi itu ada perjuangan tu kena wajib lah dalam tu. So saya rasa ini adalah satu perjuangan orang-orang Sandakan untuk menyentuh semua hal, semua bidang, semua lah kalau kita tengok sebab Sandakan ini bukan calang-calang. Orang-orang Sandakan ni kalau kita sebut sejak Sandakan semua orang akan wow. So maksud dia orang-orang Sandakan ini bukan calang-calang orang. Betul. So harapan tu Sandakan Podcast ni akan terus berkembang maju dan perjuangkan Sandakan. Okey. Gitu. Okay, lepas ni kru-kru pun boleh gunalah sudah ayat perjuangkan tu. Yes, hashtag. Itu adalah macam apa ni kalau di radio kita selalu dengar yang kata-kata hari ini tu. Jadi begitu. Malam ini kita punya episod kali ini kita punya perkataan yang kita belajar ya pasal apa anak-anak sekalian perjuangkan. Jadi mungkin kita sudah sampai ke pengakhirnya. Jadi saya mewakili tim produksi mengucapkan ribuan terima kasih kepada Kak Marlina kerana sudi meluangkan masa, ambil masa sekejap untuk kita sharing. Mungkin ini adalah salah satu jugalah macam apa orang bilang charity untuk bagi tips. Yalah kalau kita panggil kita panggil kalau kamu di sana yang di luar yang menyaksikannya ni, kalau kita panggil Kak Marlina ni pergi buat talk, dia bukan free. Jadi kamu sini kamu dengar je, kamu buka YouTube, kamu tengok full episode, kamu dapat tips-tips free saja di sini. So kita beruntung sebenarnya, kami SDK City Podcast beruntung kerana kalian berjaya bawa masuk satu figura yang sangat boleh orang bilang permata yang bersinar, boleh memberikan inspirasi kepada kita semua. So Kak Mar, sekali lagi saya ucapkan terima kasih kerana sudi meluangkan masa. Mungkin boleh minum dulu sekejap. Iya kan? Boleh minum kah? Boleh minum sudah? Boleh so minum dari sudah. tadi Bani tanya. Boleh minum sudah. Sila. Okey, dia promote kelas kita. Okey, jadi guys, sekian saja untuk episod kali ini. Jadi kepada yang menyaksikan episod ini, jangan lupa kamu kena komen, like, kamu share dan subscribe. Paling penting kamu komen, kamu bagi feedback yang positif. Lepas kamu tengok episod kali ini, kamu bagilah komen-komen yang positif. Jangan yang negatif. Negatif kami tak tengok tu. Yang positif je. Jadi kami boleh buat penambahbaikan dari episod ke episod yang akan datang. Dan kepada yang first time juga, jangan lupa paling penting sekali kamu follow kami punya account sosial media rasmi. Semua sosial media rasmi kami ada SDK City. Kamu boleh cari SDK City Podcast pun boleh. Dan paling penting kamu subscribe dulu kami punya YouTube channel SDK City supaya kamu tidak terlepas setiap episod yang kami akan post nanti. Jadi guys, sampai sini saja untuk episod kali ini. See you on our next episode. Bye-bye.